Iya. Aduh. Aduh. Tambah nggak bisa melek. Sakit ya? Meriang. Angin. Oh, tadi naik motor atau nganterin orang. Kemana? Ke Cibinong, nggak, bukan masalah Cibinongnya. Apanya dong? Kacanya tadi gue buka jadi angin. Kan naik motor masa kacanya. Deh, kalau begitu ntar mah kagak narik-narik. Rp5.000. Iya. Enak sama gua. Serius? Wah, lu nggak soal pakuk lu. Solidaritas. Nah itu maksud gua. Ini lagi mendadak. Gimana jadi nggak, Bang? Iya, jadi ayo naik. Woi, teman-teman, ayo, ayo, ayo. Bacang, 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 bacang. Ayo, Bang. Nanti nggak aneh-aneh dong. Nah, siapa ini? Itu toge. Oh, toge sama lu. Ya gua mau nggak ngomong, emang lu aja. Lagi lu kayak toge melengkung. Bahasa enak banget ya, hujan-hujan. Kayak ini. Kayak apaan? Apa namanya? Gado. Ya ampun. Nek, gua makan bakso jadi mual ngeliat muka lu. Lu kenapa sih tiap habis turun penumpang lu dorong-dorong? Wah, irit bensin, Om. Bensin irit. Irit. Muka lu tuh lu iritin. Jadinya biasanya 2 hari dia parkir nih. Nah, gitu deh sih, lama. Kan gigi mundurnya ada, Lek. Terus, terus, kurang, terus, terus. Tabrak pohonan. Wah, lu makan bakso sendiri-sendirian aja lu. Sendirian gimana berdua? Lu buta huruf, buta beneran. Ayo dong, mau gue ini. Nih, lu gue beliin. Waduh. Mana lu? Makasih ya, Meng. Lu, wah, lu emang berdua bener-bener sahabat yang baik. Solider sama temen. Ngomong lu lama kayak di komik. Meng. Hah? Udah makan. Oh, bakso gua lain sih sama bakso lu. Hmm? Bakso gua begini. Hah? Bakso lu begitu. Modal baru. Sekarang kan ada bakso tomat, bakso apel, bakso keju. Itu bakso baru. Bakso baru itu. Bakso baru. Lihat apa? Coba dulu, coba Lihat. dulu, cobain, cobain. Bener itu baru. Lihat aja tahunnya STNK-nya. Apa yang mau digigit? Itu yang gue seneng Melo. Dari kecil sampai gede nggak berubah. Apanya? Golok. Ya duduk sini, kita akan mengadakan rapat. Ya kan? Yang mana rapat ini? Wah, lu sih. Mau rapat lu malah. Duduk yang bener dong. Duduk, udah. Sabuk. Mau punya adek lu jatuh mulu. Jadi kita harus sepaket. Sepakat. Nah, itu maksudnya. Ya, ya. Warga sini banyak yang naik ojek kita dari komplek sampai ke perempatan itu 5.000. Oh, terus? Karena barang-barang sudah naik, barang-barang yang lain nih, barang lo doang turun nih. Mungkin karena kulitnya juga nih. Ya kulit mukanya tuh, Ya, ya, ya kan? Dia kan kang ojek paling tua. Tuanya. Ya di Ponorogo dia nganterin dulu perang pakai ojek. Nah, itu jadi 7.000. Siapapun yang mau naik ojek harus 7. 7.000. Nah. Juju, Ruru, Bubu. Tuh. 7.000. Tumplekin muka lu. Ini hasil rapat kita, meeting kita nih. Ya udahlah. Ya, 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 ya. Pokoknya udah sepakat nih ya. Sepakat, sepakat. Sepakat. Sip. Perapatan depan berapa? 2.000. Ya. 2.000. Mahal. 3.000 aja. 3.000 udah ibu bawa belanjaan banyak masih 3.000. Hah? Itu? Itu orang. Oh. Oh. Gua bertiga. Customer. Iya, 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 iya. Dari 5.000 udah dinaikin 5.000. Emang 5.000 gimana dinaikin? Dasarnya 5.000. Enggak. Ini bertiga, Bang. Satu 5.000, bertiga 15.000. Udah banyak kan? Udah banyak juga buat sendiri-sendiri. Nggak ada udah. 5.000 deh. 7.000. Nggak mau, kita udah sepakat Deh. buat Ayo dong, Bang. Ah, pelit Pelit banget sih. Nggak ada, nggak ada. Nggak ada. Nggak ada, udah. Harga CS, harga CS. Gimana boleh naik nggak sih, Bang? Nggak, udah nggak ada. Ah, Nah, ntar. Pokoknya penumpang manapun tetap harus Kita komitmen. Mau kecil, mau gede, mau tua, mau muda, 7.000. Tetep. 7.000. Ini ya memang harus segitu. Woi, Bang, ada Bang. Mahal, Om. Bang, tarik Bang. Tarik. Aduh. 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 Kenapa? Aduh. Lagi karaoke nih pasti nih. Gede banget. Aduh. Ini pusingnya gede berat. Pasti Aduh. belum bayar listrik nih. Bang. Sakit. Apa sayang? Lu ke rumah yuk, aku kenalin sama Babe. Hah? Mampir ke rumah? Ya. Aduh. Enggak dah, abang di sini aja kasihan. Abang. Hah? Abang kasihan sama teman abang tuh yang sakit. Biarin aja. Hah? Nah, nanti dah. Aduh, tolong. Aku pulang dulu ya. Ya udah hati-hati ya. Aduh. Aduh. Tambah nggak bisa melek. Sakit ya? Meriang. Aduh. Angin. Oh, tadi naik motor atau nganterin orang Kemana? ke Cibinong, nggak bukan masalah Cibinongnya. Apanya dong? Kacanya tadi gue buka jadi angin. Narik motor mantap kacanya. Deh, kalau begitu ntar mah kagak narik-narik. Udah dikerokin. Oh, emang gue pulsa dikerok. Ya minimal kan biar keluar anginnya, nggak dipijet. Ntar gue ketambal ban aja. Kok ditambal ban? Kompresornya biar nyedot. Tadi Kenapa? gue nongkrong di pangkalan lain. Terus? Sekarang katanya kita bawa ojek mesti waspada. Lah tak anu? Iya di pangkalan yang sono, Yang sono no. yang depan. Iya. Dia banyak pada motornya dirampas, dirampok. Berarti kita antisipasi dong nih. Iya. Berbahaya kalau begitu. Wah, apalagi kalau bawa macan. Ini lebih berbahaya. Jadi dia pura-pura jadi penumpang. Ngebusnya? Oh. Batunya jalanan sepi, kita ditodong. Kita diambil. Diambil. Berarti kita kudu waspada ya. Ya pokoknya jangan sembarangan ngangkat penumpang gitu Oh, aja. ngangkut penumpang. Iya. Jangan mau lihat-lihat dulu. Oh, Iya. gua habis pacaran tadi keliling-keliling. Iya lo geran buat cewek aja sok tahu lo. Ngebut-ngebut. Wah, saya lagi sakit, Pak. Tuh, Ke Tanah Abang aja, antarin gua. lagi sakit ya, Pak. Lagi sakit, Pak. Model-model begini. Modusnya kayak gini. Enggak, Pak. Saya lagi nemenin ini, Pak. Teman saya sakit. 50.000 Tanah Abang. Enggak, Pak. Enggak deh, Pak. biar 100 juga enggak, Pak. Bapak ntar bohong lagi. Ya, tatonya ke Jeddah. Kita gimana? Potongannya. Maaf. Maaf, Pak. Kita lagi kagak ini nih, lagi kagak narik. Yang lain aja depan tuh, Pak. Tuh banyak tuh ojek yang pada ngebut tuh suaranya. Mau ngantar ini? Enggak, Pak, enggak. enggak, Pak. Itu model-model begitu tuh. Aduh, serem banget. Kocrek, kocrek. Golek. Kalau di jalanan, Oh. set. Set. Ayo. Naik begini dia dari belakang. Oh. Kita begini. Set. Ente bawa umpamanya. Bawa motor. Bawa sini nih. Dia bawa motor. Set. Umpamanya kan. Set. Dia diboncengin. Dia belaga. Ente maju, dia belaga mundur. Set. Padahal ngambil golok tuh dia tuh. Ente maju deh. Set. Ya kan pada belaga tuh. Set. Dia ngeluarin. Dia lompat begini aja. Set. Tuh, kan? Langsung. Ayo. Serahkan motormu. Oh. Aduh. Untung tadi kita nolak ya. Iya, kalau nggak Wah, tengah untung jalan. buru-buru beredar tuh berita. Iya. Selamat udah abang kasih tahu tuh ya. Lah saya juga yang ngasih tahu kan Kang ojek yang lain. Bang ojek yang lain nih. Iya. Aduh kalau nggak Main-main. Mau narik pakai apa lagi? agak dah. Masa pakai papan cucian? Harus apa? Saya kok balik lagi kan tadi abang bilang. Kamu kenapa? Kamu baru tinggal sebentar doang udah kangen. Gimana sih? Kamu kenapa nggak mau nganterin babe gue? Wah, Kak. Jadi ini pacar kamu? Iya. Ini Putus aja. ini babe. Dari babe nggak mau diantar. Iya. Ini babe. Iya. Ya kagak tahu. Babe galak. Anjing. Babe kayak preman sih. Ya ampun, aduh, bukan preman. Emang dia tukang kambing. Nah terus ini golok Buat sembelih. kan gagal. Yaudah. Putus pokoknya. Ayo. Abe, Babe kesini. ntar dulu, ini belum jelas ini. Katanya nih, katanya tuh kata lu tuh manusia tuh kayak begitu tuh. Gua tidak disebut.